Kawan dulu ti Kaka Kinoy. Uhuhu. Mana ti Kaka Kinoy ini? Ih, si Juminten. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo, Kaka Kinoy. Rindu uti. Uf. Rindu ti Nunu. Ti, Kaka Kinoy, apa dulu? Mo gabung di ini uti. Di apa itu Kaka Kinoy pe grup? Apa dulu? Uti Juminten mo maso di itu, di grup pa ti Kaka di Wawalo. Iyo, di apa? Wawalungu, Wawalungu, Wawalo. Iyo, Kaka, masih batarima member baru di situ itu. Iyo, masih batarima di situ, no. Kiapa ti no mo maso? Iyo, Kaka, boleh mo maso ti ade, Kaka Kinoy uti kasi gabung kamari. Ganteng-ganteng samua cocok di situ. Iyo no, ganteng-ganteng samua di situ itu. Ganteng-ganteng sangat lagi. Kalau ganteng-ganteng sangat bagitu, tipe lagi ade. Depe ganteng itu yang bagimana, Kaka? Yang depe ganteng-ganteng itu no, dorang itu ba abongo, ba lolapo, ba kukudu, deng yang terakhir, basuke. Tipe li ade samua situ, Kaka ang. Kase maso akang uti. Kaka Kinoy uti kase maso akang. Oh iyo, nanti mo kase maso kare ti ade ya. Yang penting ti ade poli serius. Jangan mo dapa co poli baru so mo lari. Serius, Kaka uti. Iyo, serius, swear. Swear, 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 swear. Oke. Sudah dulu, Kaka. Ade mo lagi mo salat uti. Iyo, ade Juminten. Nanti mo kase maso, ah. Iyo, iyo. Oh iyo, Kaka. Assalamualaikum. Mo sayang dulu ti Kaka. Muah. Oh iyo, ade. Waalaikumsalam. Muah.